Tua na ci hang i guizui khat mah om teitei e a ci khong om ngelngel ding nai ve uh. Tun kua ta? Tun kua ta? Tua le tuna Lai Siangtho sung minam nam bangzah om? Lai Siangtho sung minam nam bangzah om? Bang le bang? Pasian mi, Pasian ta, Satan. Satan in ta nei lo, mi nei. Hong zui ua leh, Pasian mi. Na kam uh na kau uh maw, ciamteh thei zaw ding. Pasian mi. Pasian ta. Satan mi. Lai Siangtho sungah minam nam bangzah om? Kua teng ai ta? Ok. Pasian mi i cih kuate? Tuilangte. Sia cin thei uh. Aw, kei bangte maw. En, tuilangte a ci sa. Jesu suang feite tawh a ci dan maw. Na bel i theih dan a tuam takin mah tawh. Bangte ah AG papi khat a siapan thu dong in ah, "Pu, na sihte vantung gam na tung dia?" a cih leh, "Lampi a bawlsiatna haksat luat kei leh tung sam mah lo dia." Koi lai tot sawm hiam thei lo mah tawh. Hih Tahan ah mihau khat zong lawmten dong in ah, "Ai le Pa Thang, si lecin vangam na tung dia?" a cih leh tua mihau pan, "Ai tu, vantung gam tun ning le tun lo ing, ai kisai nga kam sui lo maw." Pasian mi cih kuate? Kuate? Israel-te. Ok. En ua leh, hih lai-ah Lai Siangtho lui om hi ven maw? He, ci vo. Lai Siangtho lui om hi ven maw? Tua lai-ah Pasian in, "Ka mite, ka mite, ka mite," a cih lakah ei i pa na? Pa lo hi hang e. Kikau si phum se lo ding. Maw? Kikau si phum se lo ding. Mi khat in, "Sia, Lai Siangtho hong pia nong ai. Sunday na muh leh hong lak pak sin aw. Sunday tang pah ning," ci nong ai. Tua ciang na theih loh mana a tua ci hi ci ei, ka ci ziau ei. Tua le Sabbath zong nang tawh kisai maw, cih khong na tel kul. Ka mite a cih lah khong nang kikau si phum kul lo. Tangho i theihna. Tangho pen bang tawh kitun ahi a? Nahtangte tawh, a nekte nahtangte a kinen a? Tua ciang thei maw? Tua mah bangah hih lai-ah lungdamna thu pen Jew mite i, Judah mite i ngeina tawh a kitun phitphet ahi ve. Tua pen i nek cianga a Jew ngeina teng khehkhia dingin a laizanga lungdamna thu nek ding hi. En a nahtangte tawh val ei cianga tua vaisa lua hi ve. Tua ciang kigen ni, i gen nop teng la om tuan kei in maw? Hih thuciam lui sungah ka mite a ci lakah ei pa na? Tua ka mite a ci kuate hi a? Israel-te. Tua ciang thei lungdam. Israel. Aina. Tun zong Israel ten gal thuak maw thuak lo? Ka mi, Jerusalem a nopsak nadingin thu ngetsak un, amah thupha a piate thupha kipia ding hi ci ahih ciangah tun in thupha piapia ei ve maw taw. Tua pen kuate ahi ta? Pasian mite. Tua le Pasian ta i cih kuate? Eite cih bang ngeingai om lo, Jesu a umte. I vek a um kei kha leng ka cihna hi ve. Eite cih mawk pen a um lo zong om kha leng. Pasian ta i cih kuate? Jesu a umte. Guai, ei pen a mi hi loin a tate ei aw. En vo. Tate hong cihna Pasian tate ei tan ding hi. Aina, ei tan ding pen a mite maw, tate? Tate hong cihna Pasian tate ei tan ding hi. Ei tan ding pen a mite hi lo a, a tate. Amen. Tel maw? Tua le Satan mi kuate? Jesu a um lote. A kitel hiai teng thum. Pasian mi pen Israel, Pasian ta pen Jesu a umte, a um lo teng Satan mi. Ok, i tel maw? Tua le Thuhilhkikna a lian 5, a neu 15, Paikhiatna a lian 31, a neu 16 pan 17. Pasian in a mite Sabbath tawh ciamteh a, Efesa a lian 1, a neu 13, Pasian in a tate Kha Siangtho tawh ciamteh a, tua ciangin ah Mangmuhna a lian 13, a neu 16 pan 17. Hong zui ua leh Lai Siangtho sungah, guai, hehpihna tawh na vekpi-un na zui ua, Lai Siangtho sungah ciaptehna nam thum om a. Ciaptehna bangzah om? Bang teng ahi ta? Sabbath, Kha Siangtho, zaguk, sawmguk guk. Ciaptehna bangzah om? Thum. Sabbath tawh kuate kiciamteh? A mite. Sabbath tawh kuate kiciamteh? Kha Siangtho tawh kuate kiciamteh? Tate. Zaguk sawmguk guk tawh kuate kiciamteh? Satan mite. Tua hi ei guai. Tunin nang Pasian mi na hih leh Sabbath tawh na kiciamteh kul hi. Ahi zongin Pasian ta na hih leh nang bek Kha Siangtho in hong ciamteh hi. Amen. Hong zui ua leh Thuhilhkikna lian 5, a neu 15, Paikhiatna 31, 16. Ka mite Egypt gam panin, hoihtak zui ding, Egypt gam panin a vanglian ka khut tawh ka pihkhiatna a phawk nadingun Sabbath tawh ka ciamteh a, Israel in a khang tawntungun Sabbath kemcing ding hi. Tulaitakah Israel ten Sabbath tang maw, tang lo? Bang hang? A khang tawntungun Sabbath kemcing ding hi ci. Bang hang? Egypt gam panah a vanglian khut tawh a pihkhiatna phawk tawntung nadinga a mite Sabbath tawh ciamteh. Nang Egypt pan na paikhia na? Ei paikhiatna, wa, lunglen kawlkim pan ahi. Meitei gundung pana zuankhia teng, lunglen kawl pana zuankhia teng Sabbath tawh kiciamteh lo. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. I tel zo hia? I tel zo hia? Hoihtak na ngai vua, hong en, hong en, hong en. Khatvei na ngai lai. Ka mite Egypt gam pana a vanglian ka khut tawh ka pihkhiatna a phawk tawntung nadingun Sabbath tawh ka ciamteh a, Israel ten tua Sabbath pen a khang tawntungun kemcing ding hi ci ngiat ahi ve. Kuate kiciaptehna hia? A a mite kiciaptehna. Nahtangte na hok kul ahi ve. Amen. Amen. A nuai ang zui uh leh. Efesa lian 1. Zui uh, Efesa lian 1. A neu 13. Jesu a um mite Pasian ta ahihna ciapteh nadingin Kha Siangtho kipia hi. Tate bang tawh kiciamteh? Kha Siangtho. Tua ahih manin ute naute tu sun Kha Siangtho tawh ciaptehte hi hang. Sabbath tawh ciaptehte pen Egypt gam pan Kanaan gam tungah, Kha Siangtho tawh ciaptehte pen lei pan vangam kitung hi. Khut beng siasia ne guai. Halleluiah, halleluiah. Amen. A nuai ang zui uh. Mangmuhna 13, 16 pan 17. Satan in ama mite a taltung ahih kei leh a taklam banah 666 tawh ciamteh ding a. Satan in a mite bang tawh ciamteh ding? 666. A tate bang tawh kiciamteh? Kha Siangtho. A mite bang tawh kiciamteh? Sabbath. Tel hia? Ka lungsim aw, lungka nawn ken, hih thupha a kiptak khawltan, Topa kiang pan lungleng nawn ken, a pha khempeuh nei hi a man. Ka nuam hi, ka nuam hi, Zeisun ka mawh hong phel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi. Nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Zeisun ka mawh hong phel zo hi. Lungsim takpi tawh ka ciamsa, lungsim takpi tawh ka ciam, nisimin ka ciam phapha ding, ka ciam phapha. Lungdam huai bel hi kiciamna, huai bel hi kiciamna, ka sih ciangin thupha pia ning. Ka nuam hi, ka nuam hi, Zeisun ka mawh hong phel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi. Nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Zeisun ka mawh hong phel zo hi. Lai Siangtho sungah thuman lampi pan pial cih khawng om ahi ve. A sansa upna khahsuah cih khawng om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho tawh ciapteh hi ung ci-a a telsa khat in Sabbath khawngah na tai kik teh thuman lampi pana pial kici ahi ve. Ka lungsim aw, lungka nawn ken. Hih thupha a kiptak khawltan, Topa kiang pan lungleng nawn ken. A pha khempeuh nei hi a man. Lungsim takpi tawh ka ciamsa, nisimin ka ciam phapha ding hi. Lungdam huai bel hi kiciamna pen ka sih ciang mangpha pia ning ci zen ahi ve. Halleluiah. I tel zo hia? Tua ahih manin ei pen ute naute, Kha Siangtho tawh Topa in hong ciamteh hi.